Van a ser 4 entradas de cada uno, 4 entradas. 4 entradas y luego tú respondes con 4 entradas. ¿Listo? Segundo round. Segundo round, van a tener 1 minuto de Defiende tu estilo. Ok. Defiende tu estilo es el formato en el que ustedes escogen el ritmo sobre el cual quieren improvisar. Ya saben que hay trap, reggaetón, un batón, Listo. dembow, house, lo que quieran. Perfecto. Y el último round va a ser un 4x4 con 5 entradas totalmente libre. ¿Listo? Listo. Vale. ¿Quién empieza? Vamos a empezar entonces con la acapela. ¿Empieza usted? Tenemos... Hey yo, ¿cómo se la onda? ¿Cómo se la energía para la final? Pura la energía que está yendo a la final. Vamos, vamos. Más cerquita que es la final, más cerquita que es la final. Eso, acérquense, vengan. No nos Un pasito coloquen adelante, un pasito adelante, un pasito adelante, un Eso pasito es, no sean adelante. tímidos, no sean tímidos. Sí, en el último round. No sean tímidos, eso. Ahora Eso, sí. ahí está, perfecto. Ahora sí. Vamos. Vamos pues, todos, silencio, para escuchar qué tiene para decir Coloso. Bueno, ¿qué tengo para decir? Primero, a toda la banda que se encuentra aquí, agradecimientos. Nos dejan que a pesar de la lluvia no se derrumben todos esos cimientos. Pero hay algo que en este es el encuentro, que el nacimiento de los miedos es la muerte del talento. Oh, El nacimiento de los míos. Completo. Y debe ser 1 minuto, una temporada, ¿cuánto quieren que improvise? ¿Quieren que rapee legendario como en otras plazas hice? ¿Que sea magnífico, que cambie sus días grises? Pero es que eres de los MCs que la cuarta línea me la predice. Siempre estaba pensando en el tiempo, pensando en cómo clavar un ponche, preocupado por la terminación. Yo estoy preocupado porque puede pasar un coche en la noche en el barrio y es exterminación. uf. Yo rapeo con el micrófono, tiro ponches con determinación. Y mi lírica es como la weed que crece de noche, de germinación. Tiene 24 horas de luz necesarias. Por eso es que en este árbol que no es de mármol crece savia. Mi mente siempre es sabia y la sabiduría la irradia. Por eso es que cambia la pasión solamente por la rabia. Oh, ¡Tiempo! ¿Dónde está ese Una. aplauso? Vamos a ver qué tienes para contestar. 3, 2, 1, fuego. Yo improviso con amor, simplemente con la rabia. Lo importante es el sentimiento y la emoción que este corazón irradia. ¿Sabes por qué? Yo te lo digo dentro de este episodio. Si dejo de lado la pasión, es porque rapeo por amor, pero te gano con odio. Y está claro, hermano, que yo sueno bien en el beat, siempre he sonado acoplado. Tú tienes las matas de marihuana, pero te quedas plantado. Tú tienes determinación, tu mata es de germinación. Pero tranquilo, llegó Terminator, se viene tu exterminación. Él dice que me mata y que por eso muere mi talento. Pero ahí es justo donde el esfuerzo hace su renacimiento. Tú le das gracias a todos por escuchar tu mensaje tan peligroso. Muchas gracias a todos por venir a ver cómo le gano a Coloso. Eran 4 entradas, era lo que tú me estabas contando. Yo no me fijo en la cuarta línea porque no me las estoy pensando. De hecho, entré en la cuarta línea de tu patrón dentro de este evento. O sea que si yo no pensé, se te cayó tu argumento. ¡Quiero ese ruido! Bueno, vamos con Defiende tu estilo. Empieza Nautler. ¿Qué? ¿Cuál va a ser el género que quieres defender? Tenemos rap, tenemos reggaetón, tenemos reggae, tenemos trap brasileño, tenemos RKT, tenemos house. ¿Cuál? Una de esos, rápido. Reggaetón. Reggaetón. Listo, va. Durísimo. Hoy no vamos. ¡Opa! Ay. ¿Cómo es? Ya saben, 1 minuto. Mano arriba. Ey, ¿cómo es con la energía? Mano arriba. Ey.
mañana, inclusive hasta las 12. Yo soy la sorpresa que el mundo desconoce. Buscas que te troce. ¿Saben por qué escogí reggaetón? Pa' que se lo gocen. Mírame, que pasé, le gané. Dale. No, si lo maté. Que lo que pasa, pana, debe ser que gane el primer rapero, no el que solo consideran un plan B y lo sé. Mi pana que le sale mal. No rapea, no le mete a la instrumental. Lo siento, pero esto es genial. Su novia me escuchó rapear y se volvió fanática de lo sexual. Lo que pasa, maní, porque seguramente idiota que yo sí tengo los versos. El reggaetón lo que lo pienso y el coloso no aguanta el boom de este perreo intenso. ¿Cómo sale, carajo? Su nivel se va hasta abajo, hasta abajo. Por eso es que yo lo hago en free. El perrea escuchando y su novia perrea escuchándome. ¿Cómo se vale, maní? Si todo el mundo sabe que yo siempre fluyo tranquilo, porque seguro yo de estilo trap, reggaetón, dembow, como quieran, fluyo en cualquier estilo. ¡No más tiempo! Vuelve a coger, vuelve a coger, vuelve a coger. Faltaba musiquita. ¿Cuál una escoge? flauta freestyle. Coloso. Este round es de fluir, sí, ¿sabes? Sí, señor. Lo que quieras. Drill. Drill. Un drill, un drill, un drill, un drill, un drill, un drill. Un Vamos a drill. ver. Un No es drill. como que tanque, sea la temática. El No, no, fluir, defiende tu estilo. Fluir, fluir. Nos A ver disfrutamos. qué gana en esta ocasión, si el reggaetón o el drill. Ey, saltando. ¡Ey! ¡Ey! ¿Cómo? ¿Vamos a saltar o qué? ¿Cómo es? Vamos saltando, ¡ey! Hay que flote. Es la parte en cualquier tipo de parque, en cualquier parte. Seguro que tienes rapeo elegante, hip hop que es recal. Sí, parte te parte, ande en el andén, también en el under, para mostrarte ese arte elegante que te parte cualquier variante. Dice que tiene el nivel, pero no tiene talento, tampoco fluidez. Por eso no saca el rap que en cada tarima yo entregué. No pega el decibel, no pega ese nivel, no sabe ni por qué. Cómo componer, por eso lo pongo y en el como yo pongo tres. Todo lo prolongué, hago versos que suenan perfectos. Por eso la base, todo el incremento lo cuento. R.A.P. talento, siento que no estás moviendo el cerebro en el centro. Cientos de cuentos violentos están sucediendo. Entro, no hablo del beat como una temática en sí misma, porque mi temática única de la lúdica música es el freestyle. Talento, entra tan lento, el rap caliento, el rap hip hop pavimento. Siendo que estás descendiendo, enciendo las mentes, hago que lo lamenten. Van bailando, se calla por allá la gente, por favor, porque ahora se encuentra el coloso presente, haciendo el rap equivalente a la muestra perfecta de lo que hace la música en torno con la mente. Hago que la mente ni sienta lo que está pasando en medio del cerebro, por eso la cuarta pared yo la quiebro. Vienen los hombres de negro, por eso yo ya me alegro de lo que está sucediendo. Muy buenas sus rimas de reggaetón, pero todas venían en un cuaderno. Entonces, ¿qué estás haciendo? ¡Tiempo! ¿Cómo es el río para Coloso? Bueno, Final round. nos vamos con Último round. el último round. Sí, señores. Sí, señoras, sí, señores. Y el último round, ya para despedirnos de Dark Beatbox, va a ser con Beatbox, ¿ok? Por eso quiero que todos reciban con un fuerte ruido a ¡Arca! Beatbox. Ruido. Puede ser la última vez que lo veamos. Una cosa. Eso te iba a Que decir. sea el último momento. Así te iba a que no decir. haya más réplica y que Así se te iba a acabe la fogata freestyle por hoy. Sé que ha sido un día difícil. Lo ha sido. Pero quiero que este último momento le den toda la energía y saquen sus celulares, Ay. enciendan una linternita y nos den el calor una que nos hizo linternita. falta ¿Cómo sería por el para la clima final? durante toda la tarde. Entonces todos con los celulares arriba. Todo el mundo con teléfonos arriba. Eso es. denos su calor, denos su luz. Eso es. Y vemos luces, Hacemos por muchachos allá. de 56. Allá atrás también, allá atrás necesitamos luces. Eso es, sí, De que se vea bonito. 56 solo quedan 50 estos dos. Uno de ellos, el ganador. Pero solo uno gana. Bueno, Darka, listo. Lo tenemos. Las luces todos arriba, por favor. Todos Que con se las vea. lucecitas, eso es. Eso es. Eso es, muy bien. Gracias por el amor. Darka, por favor, haznos el placer. Danos el placer. Danos placer, dice. Dale, el mejor. Chinazo. Wop.
Y se lo damos en 3, 3, 3, 2, 2, 2. Que ¡Fuego! no tires hilo de la mente, es porque no tienes una mente fuerte. Seguro que tu rapeo no es consistente, porque tienes enfrente al mejor exponente que tiene la mente potente y te quiebra. Por eso tu rapeo solo miente. Soy agua en tu pulmón, evito que respires correctamente. Pero me sobra un pulmón y también me sobra improvisación y me sobra la mente, estoy demente y por eso es que tengo la oxigenación. Dice que es muy potente, con referencia consciente y es un referente. Socio, ¿te diste cuenta que no era tan difícil rimar con ente? Pero si fue difícil para ti, porque me parece que no tienes ese free que viene demostrando la capacidad para matar a todos los raperos que no tienen el skill contra mí. Quedan como con aviso porque no pueden imprimir el talento que yo di en el free. Dices que tienes el talento suyo pulmón, pero la manera en que lo haces no suena así. Pero te probaste, por eso no suena bueno. Dice que es muy bueno, pero seguro yo lo bueno. No puede ganarme así, porque en el momento seguro yo rapeo sin relleno. Dice que puede hacerlo así, pero la verdad no tira veneno. No tiene sonido, estoy mal parido. Yo de contenido, sí estoy más lleno. Lo mato en el gueto, talento repleto, por eso mi estilo ya suena discreto. Ese analfabeto no sabe las iniciales de la R, tampoco el respeto. Yo sueno caleto, saco la hipotenusa y ahora te cruzas con el cateto. No tienes el hip hop en el patrón para hacer el doble tempo en un patrón completo. ¿Qué es lo que pasa? Yo soy no distinto. No tengo el hip hop en el patrón. En el patrón yo meto hip hop. Por eso es que soy distinto. Dice que es bueno y una clama. Este piro hace el drama. Yo no conozco la letra de la R, pero hoy le gano por las 4 ramas. Por las 4 ramas se hace demasiado drama y puras camas. Yo tengo la paz interior de la mente del Dalai Lama. Tengo energía como el prana. Te gano en forma temprana. Claro que solo haces drama. Samurai sangre sobre el pentagrama. Sobre la katana. Dice que es muy bueno, pero Dale, no me gana. dale. Al fin y al cabo yo creo que improviso, analizo que no es conciso y solo me la mama. Dice que es Dalai Lama y me parece que eso ya es cierto. Yo soy el monje con la sabiduría, el alumno y le gana al maestro. Pero yo te reto porque Tiempo, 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 tiempo. ¿Cómo es el ruido para la final? El ruido para la final. Eso es. Bueno, Que fue la final de la fogata freestyle. bueno, Vamos a ver. Darka, sigan a Darka en redes sociales, Vamos a Darka ver Beatbox. si ya tenemos ganador. Ok. Javi, voy a preguntarle a los Pregunte. jueces. Les recordamos todos los videitos que hayan tomado, todas las cositas en @fogatafreestyle. Gracias a todas las personas que estuvieron aquí conectadas, viendo las batallas a pesar de esta lluvia, de este diluvio. Conseguimos terminar el evento porque lo importante es terminar, señores. Ahora sí. Are you ready? ¿Tenemos campeón? Ay, tenemos decisión. Bueno, todo el mundo desde 10. Para la gente, ¿quién gana? Los que creen que gana Coloso, un ruido. ¿Un ruido? ¿Quién cree que gana Coloso? Los que ganan Nauker, un ruido. Uy. Coloso, un ruido. Nauker. Bueno, desde 10. Todo el mundo. 10, 9, 8, 7, 5, 3, 2, 1. ¡Réplica! Es la última réplica, jueces. Última réplica. Uno de los dos lados. Bueno. Bumba. Bumba. Bueno, señores, réplicas, esto no se quiere acabar. ¿Quieren que Tenemos todavía aquí al señor Coloso. rapean un Bien. trap? Vamos a ver la gente. Por aquí un gato. Ey. Tengo muchos beats raros hoy. Bumba. Bien. La gente quiere Bumba. Bueno, un Bumba. Señor H, Bumba. ¿quién empieza? ¿Quién terminó? ¿En la última? Terminó. Ah, no, pero si terminó usted, empieza usted, ¿no? Sí. El micrófono mulato. 4x4, 3 entradas. Ahí está su micrófono. Ay. Ey, ¿cómo es? Quiero ver a la gente con mano arriba otra vez, que ahora sí es el último. Ahora sí no hay más. Ahora sí no hay más rounds. Aquí se acabó la fogata frisa por el día de hoy. Mano arriba todo el mundo cuando explote este beat. Mano arriba cuando explote. Y dice... Wop. Ya se lo paso. 3, 2, 1.
el que tiene la técnica más métrica y que quiere enlazar. Tú no me sacas ni la réplica y yo te voy a matar. Esta es una perra patética que pidió comenzar. El dios hoy en día está asustado del mortal. Es que esa rima me pareció una mierda. De hecho, con la temática ni siquiera concuerda. Y eso que es libre y me alegra. Yo te gano para ver las caras lindas de mi gente negra. Para ver las caras lindas dentro de este beat. Esa misma gente la que estaba gritando por mí. Por eso es que gana el solo el hijo. Digo, no respeta la temática y es libre, solito se contradijo. Estaban gritando tu rapeo y tus samples, tu estilo elegante, genial en el parlante. Estaban gritando de modo constante, lástima que tú mismo los decepcionaste. Porque es un chiste. Dale. Y que este estilo la verdad te embiste. Dale. Yo soy el mejor rapero que existe. A mí me gritaban por ganar y a ti te gritaban diciendo coloso, perdiste. Este video es imprudente, dice que es el mejor rapero existente, el mejor rapero de todo el ambiente. Di lo mismo cuando tengas a KCO y tu pack enfrente. Ahora sí, el último ruido. Eso es, ahora sí ya no hay más. Voy a Ahora preguntar tenemos. nuevamente a los jueces. ¿Listo, Cavi? Ok. Bueno, de 56 personas que hoy se dieron cita luego de esta lluvia de todo, ahora sí vamos a tener al ganador de esta fecha, esta segunda fecha Fogata Freestyle. Yo sé que todos la pasaron muy bien. Recuerden etiquetarnos en su foto como @Fogata Freestyle. Vamos a ver quién se va a llevar este triunfo y participará también como maestro del fuego en la final de la Fogata Freestyle. ¿Estamos listos? Todo el mundo, por favor, del 10 al 0, lo más fuerte que puedan. Y sabremos al ganador de esta fecha de la Fogata Freestyle desde 10, 7, 5, 2, 1, ¡Coloso Ruido! Coloso es el ganador. Naucler. Bueno, señores, muchas gracias por venir, gracias por aguantarnos tanto tiempo a pesar de la lluvia. Ya quiero tirarle la energía a ese parcero. Para los que estén siguiendo las plazas en Bogotá, últimamente ha estado en las finales, ha estado representando, mostrando el nivel de la nueva generación para que apoyen más la energía que tenemos acá y entre todos vamos a crecer. Eso es.